Mon paire, per contra, i aviá ressat, mas aviá un oncle qu'anava aval de lo Quersin, aval en Espanha, l'ivèrn, per ressar. Mès non, ieu ai pas vist aquò. Ara sabe cossí se fasiá las ressas, tot, mès ieu ai pas ressat amb aquò, non. Mai mon paire que ne fa quauque mocin, mès pas gaire. Aquí, aquò èra un grand-paire qu'aviá montat aquela ressa aquí, e aicí es al Buèch, e alara qu'aviá una bòria, e alara i aviá plusieurs fraires, e n'i a un que gardèt la bòria, e puèi l'autre l'aviá installat aquel molin aval a la ressa, e l'ainat lo metèron aval a la ressa, e puèi al molin. E puèi i demorèt aval, per dire. E voilà. Aviá pres lo mestièr, sans prendre lo mestièr, dins lo temps èra, parce que coma ieu ai fach un trobèl de mestièr que n'ai pas aprés cap, eh? Quò's que sèm, quò's donat, èrem adriches. Fasiá ressaire en long, e molinièr, e en mème temps fasiá charron. Menàvem la ressa amb una ròda idraulica, amb l'aiga. E alara, ben, cargava les rols e puèi quò marchava pas, per dire, d'una granda vitessa, mas enfin, quò arribava a ressar quand mèmes.